Kia ora, everyone. Alright, the kiwaha o te wiki, or te kupu o te wiki, is a big one this week. It's he pai ki ahau te insert thing here. He pai ki ahau, he pai meaning so good, ki ahau, with me. He pai ki ahau te raku raku. I like the guitar. Guitars are mean for me. He pai ki ahau te ukulele. Ukuleles are wicked. He pai ki ahau te waiata. I love to sing. Let's try saying it together. He pai ki ahau. He pai ki ahau. He pai ki ahau. Te, you might need a dictionary for this thing. Tākaro whutupauro, playing football. Te hikoi ki tātahi, walking on the beach. Te oma, running. You find your own thing to say, that'd be brilliant. He pai ki ahau te insert activity or thing here. Ka kite everyone.